Le caan ṭha hmun ṭha chungah lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Kan Pathian a si bik ah min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian a ṭha sunglawi tak. Nizan ah a thawknak ah caan kan hman ning cu self checklist kan zoh i kanmah le kanmah i dahhriahnak, zeidah kan lawh, kan hmuh kan ton ning, kan pom ning tete kha kan i dap hna i nizan cu keimah tluk tein nanmah lei nih khan chimnak caan kan pek hna i nichun cu tlawmpal te a method kha kan vun thlen deuh lai i nannih kha tlawm deuh nan vun chim cang lai i kei tu nih tam deuh ka vun chim lai i tam deuh ka vun chim tikah khan dinh a duhmi tete zong nanmah te khan rak i dinh khawh pah si lai. Cun a lakkar ah hi suenwe hal a duhmi nan um sual sile zalong tein biahmaisa i ka rak chim bantukin tu hi a ba nawn cang ti nan ka theih si ahcun vun ka al u law, cun na timi hi si dawh si lo ti khan vun ka ti u law mah cun thazaang tampi ka vung la ṭhan lai. Te sunglawi tak ka hmun ah ka ka fale tete zong tu hi 40 dengmang, 40 hualhal hi A class i nizan tihni naite a rak lutmi hna an si. Anih hi tang sarih tang riat pawl an si. Bible course a kai vemi an si. Anih hi sianginn zongah Pathian bia tampi a thei rih lomi an si caah tutan ah hin Calvary nih rak kan ceng ve ko hna seh kan ti kan vun ra i kan i lawm tak. Tlawmpal te kan vun tam deuh cang tikah khan cawnpiak kha a vung nuam lo deuh lai i kan daih lo a si siah cun kan vun daih khawh ding zong kha thazaang tampi la ding ah sawm kan duh hna. Hi tuchun i caan hman ka duhmi cu Bible ca ai kenmi kan um siah cun Efesa kha chikkhat te nan zoh ta hmanh u law. Tutan i Pathian bia kan i ruah ṭi ding i Bible cacang biafang ka lakmi biafang ka laknak kha vun in hrawmh kan duh hna i Efesa dal thum caang khatnak le caang hnihnak ti kha hodah Lai holh in vun kan rel piak kho hnga? Cun holh dang holh dang zong khan kan vun zoh lai. Kawl holh zong kha keimah nih kan vun zulh khawh hna lo hmanh ah a theih cu ka theih ngai. Hi Kawl holh zong khan an vun rel chih lai. Hodah Lai holh na rel ahcun nai i kan leh tharmi biakam thar zongah khan kan vun leh lai, kan vun zoh hna lai. A tlang i tar a tlang i kan tarmi Efesa pathum. Efesa. Efesa veikha pathum pakhat le pahnih kha. Hi thil vialte hi ka lung chungah i chia in nanmah Jentail mi hna ruang i Khrih Jesuh ca thongtla a simi keimah Paul nih Pathian sinah thla ka cam. Nanmah ṭhatnak dingah Pathian nih a vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti kha nan theih cang ṭheo lai. Talo pahnihnak kha van kan nolh piak ta ve. Nanmah ṭhatnak dingah Pathian kha nih nanmah ṭhatnak dingah ti kha van rel, nanmah ṭhatnak dingah Pathian nih Pathian nih a vel thawngin vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti kha nan theih cang ṭheo lai. Okay. Kha vun kan rel piak ta rih hmanh. Nanmah ṭhatnak dingah Nanmah nanmah ṭhatnak dingah ṭhatnak ṭhatnak dingah Pathian nih a vel thawngin kha makhate kha lak ka duhmi si. Pathian nih a zei thawngin? A vel A thawngin vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti kha hi zeiti rian rian hi zeiti ṭuan a ka fial ṭuan a ka zei a ka fial a ka fial tiah ti kha Kawlca ti lo paoh kha cu ka vun ṭial khawh lai. Kawlca tu kha cu vun ka ṭial tak te hlah law tu khan kai chim cia i kha mah kha kha kan fanu nih relmi kha hlan i Bible kan ngeihmi kha si. Nu nang kha zeidah na rel lai? Kawl ti kha Kawl in a vun rel lai Kawl tu kha cu ka ṭial ti lai lo mu. ထိုအကြောင်းကြောင့် ငါပေါလုသည် ယေရှုခရစ်နှင့် ဆက်ဆံသောအားဖြင့် အကျဉ်းခံရ၏။ သင်တို့အကျိုးကို ထုတ်၍၊ ငါအားပေးသော ငါအားပေးတော်မူသော ဘုရားသခင်၏ကျေးဇူးတော်သနာကို သင်တို့ကြောင့် သိရသည်နှင့်အညီ၊ ဘုရားသခင်၏ကျေးဇူးတော် သနာကို သနာကို သင်တို့သိသိကြောင်း ဘုရားသခင်၏ သိကြောင်း သနာ Bawipa velngeihnak thawng in ti ṭhiamṭhiam ka si ko zongah a ṭhu tuk lo ti kha siahcun kan i lawm. Mirang khan ka van kan rel piak ni ko. Mirang in hodah rel kho lai ka siate pakhat khat zong Mirang na ngei ko lo ma? Okay, Mirang na ngei ko lo ma? Siathian siathiang zong Keimah i rel kha cu kaan ka ngei ve ko nain Efesa pathum pahnihnak te kha kha zei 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 version na na rel hnik? NIV ti kha NIV ah kan duhmi um lo um lo kha van zoh ta hnik. Chapter 3, 1, 2 si ko lo ma? Okay. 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 Loving favor. He kha he kha kan lawm kan duhmi biafang kan hmu lo kha. Hika khan ta hodah? Okay, okay. I can read it. Okay, 2 kha man rel ca. Okay, administration of zeiti? Okay, hika han ka van tial lai. Administration of the grace of God tiah ti dah hman te cun administration a hman mu. Cun kan cun Pathian velngeihnak thawng in tiah ti. Pathian velngeihnak thawng in hi rian hi tiah ti. Pathian velngeih Pathian vel thawng in hi rian hi tiah ti rian hi a vun lak duhmi ka si. Mirang nih cun administration a ti tu an relmi kha version phun dang te si. Ho kha a dang min kan rel piak rih hnik. Cun For surely you have already heard of the commission of God's grace. The commission of God's grace a ti. Commission of God's Grace. Grace tiah ti. Commission of God's grace ti cu commission ti zan hngalh bantukin Aizawl ah khin zeidah na ṭuan an ti hna lai Laimi commission ka ṭuan tiah an ti lai. Commission ka ṭuan timi sullam cu hika Laitlang nih khan thil zuar ding kha tampi sipuai tama pawl nih khan an hei phorh i commission a ṭuanmi hna sinah khan an va chiah i commission a ṭuanmi nih khan he ka kip ah an va phianh. Maka kha Aizawl i ummi Laimi nih an ṭuan cemmi rian cu commission a si. Na mun theihthiam ko lo mei? Makha commission administration ti cu nihin ni kan hman lengmangmi admin hika Calvary zong ah admin mah cu cu zeidah kan tuak si nang cu cu tuah cu tuah na rian na lim maw ziah na dai thlan ziah ma cu va chimh ding kan timi ziah na chimh lo ti controlling a tuahtu a phoih si kha le controlling tuah ning kha administration tiah kan ti. Lai nih cun hi rian hi tiah ti. Cun kei ka ca hin kei ka ca ka ti duhmi cu ka hmanmi Bible cacang ah hin if indeed you have heard of this dispensation of grace kei ka ca cu zeitin dah ti tiah cun dispensation of grace tiah ti. Ka hin dispensation dispensation of grace dispensation commission administration rian tiah ti. Maka kha mei hi Bible ca kan lehnak kan sau. tampi kan i rohmi hi dispensation timi biafang leh ding ah khan kan i harh ngai i Lai kan lehmi kha pakhat nih van rel hmanh law tu i New Testament i kan hmanmi ah khan van rel hnik to pakhat nih thang nawn pin si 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 Efesa Efesa 3:2 te kha eh khi ka khin kha kha vai khi ka khin okay kha van rel kha Kha khuata law thang deuh in khika vialte thei ding khin na rel lai cu. Kha khuata law caan dangdang chung i zei Pathian velngeih Pathian zei velngeih zei rian ṭuannak tiah kan leh. I vun zoh hmanh law atu i kan suainuaimi hna hi biafang pakhat kong kha Baibal ca kan leh tikah zeitluk in dah khi ai dan hnga ti kha Baibal caleh um ning zong kha nan vun theih ding ah khan ka vun duh ngai. Atu i kan fanu nih ai kenmi Baibal ca khan Pathian a vel thawngin ti Pathian nih vel a ka ngeih caah hi rian hi ka ṭuan ee tiah version hlun nih khan a ti. Kan vun theih fian ti. Cun siapa nih vun kan leh a vun kan rel piakmi ahcun Pathian administration cu administration of the grace of God Pathian vel ngeih ṭhithruainak Kawl ka vun caw si cun Pathian i ocho i ocho mu ocho i kha tiah ti cun version dang ahcun commission of God's grace Pathian velngeihnak kong kha mi kip sin i phenhchi i tuahnak rian tiah khan vun langhter ṭhan. Cun kei ka hmanmi ahcun dispensation of grace ti cu velngeihnak tik le cu le caan chan ti khi si. Cun makhakha velngeihnak tik cu le caan chan dispensation of grace ti kha kan vun leh i caan dangdang chung i Pathian velngeih rianṭuannak tiah makawet pakhat kha dispensation timi kha Lai holh in kan leh i caan dangdang chung i Pathian nih vel a kan ngeihnak a rianṭuannak tiah kan ti. Hi Bible ca hi vun leh la cun wat khat hi khi ti cawk lo ka si. Asinain ruah lo ah khan cun nan ti nan fiang dih. Hi biakna pakhat man khan nan ngei lo. Mah cun thazaang pek kan duhmi hna cu Bible nan rel tikah hin a Mirang le Greek le Hebrew kha cu kan va ti khawh lo hmanh ah at least Lai phunphun a chuakmi le Kawl tete tal hi cu compare tuah law cuai nan thlai tawn lai. Zeiti set in a si tiah ti lo ahcun thazaang phat kan pek hna hmanh lai. Lai Bible ringawt nu chakhat in a Bible in ka hlan ta. Mah Bible pakhat i put i Pathian bia fak tuk i al hna hi khi phundang ka ruat hlah u khi nih khi dawh chuak pa cu mah pakhat lawng i put i biatak te Pathian bia hna nan i al cun khi a tlin lo ning khi Mizo holh ka hman la a ropui. Mah cun thazaang vun pek kan duhmi hna cu upa deuh tu kha cu cawn le lehlanak caan kha a va liam ko cang i kha cu va liam ve cang ko seh. Hi tahchunhnak ah kan nu bu chairperson ti te hna cun aka lei chungkhar te hna kha cu kan teṭan kha tlawmpal te a va liam cang va ti ko usalaw sinain hi mino deuh hrimhrim atu pastor kan ngeihmi pawl mino deuh hrimhrim mi cu version hi Bible ca hi tam deuh ti hi dawh vun ti lo ahcun biatak he chuah khawh lo cu. Biatak hi lawng chuak lo. Mah cun kan ram nih biatak kan tlaih lonak a ruang hi kan i tlaihmi Bible hi dawkaw a rak hi a rak chambau tuk cu. Asinain zei bantuk version hmanh kha i tlaih law a tling dih khitkhet ti cu a um kho fawn lo. Atu kan lehmi zong a tling ka ti hrimhrim lo. A zei bantuk version zong kha la law perfect version timi kha um kho lo. Cucaah cun version tampi kha cuai thlai hrimhrim a hau. Cucaah cun a donghnak ah cu Bible kong he van pehtlai ka duhmi cu Pathian biatak kan hngalh khawh nakhnga ding caah hin hi ca hi tlawmpal deuh te cu vun luhpi a hau ti hi ka hramthawknak a van chim ka duhmi a si. Hi cucaah cun Lairam ah i tluk i Pathian bia kan chim nain zeiruang ah Khrihfabu nih hin biatak hi a ken lo tiah cun zeiruang ah biatak hi tampi kan ken lo tiah cun Bible a kan tu le phung a kan chimtu hi Bible literature fak piin khi a chung deuh a pur i study a tuahmi hi Lairam ah hin kan rak um tuk lo ca hin kan phungchimmi hi a par pavuan lawng te rak si peng. Nizan ah khi self checklist ah kan zohmi cu zeidah kan Khrihfabu nih kan baumi si kan ti hna khan nan timi cu crusade kan tuahmi zong hi aka lei in si ko rua ka ti ko. Aka lei nih a hun idea hun chuahmi cu crusade kan tuahmi hi ṭhanghnak a tlung, revival a tlung kan ti zongah zarhkhat zarhhnih a nguh pengmi hi mi hi zeidah si tiah aka lei nih khan question an hun thong kho mu. A sullam cu zeidah si ti cun Pathian bia kan purh tikah hin a hrampi ngaingai kha purh i a hram a phumi Lairam ah hin kan um lo caah Pathian bia kan theih ning hin a pa bavuan lawng te si caah kan nun fakpi in ai sualsan lonak hi a ruang tampi lak a ruang pakhat si ti kha thazaang van pek ta kan duhmi hna si. I kai lawm. I Bible zei bantuk Bible hmanh san an tlai dih. Atu i kan fanu nih a tlaihmi zong san a tlai tuk. Atu kan lehmi zong san zei bantuk version paoh kha san an tlai dih. Amah belte na hman tikah khan a pathum pali kha nai hun hna le ni nih zeidah ti ni nih zei khan na compare a si siah cun Pathian biatak hngalhnak ah tampi an bawmh lai ti kha vun chim ka duhmi si. Hi kan duhmi hna cu hi Bible biafang pakhat te Mirang nih dispensation a timi, cun a duh ahcun commission a timi, administration a timi hi tutan ah hin tlangtar ka duh i cucaah tutan i kan tlangtar cu zeidah si tiah cun hika hi Caan kha chan te ka ti lai. Chan dangdang chung i Pathian vel kha cu ka tel ti lai lo i Pathian khamhnak te ka ti lai. Pathian khamhnak te ka ti duhmi cu Pathian khamhnak cu a vel thawng a si ca vel kha ka telh ti lo i caan dangdang chung i Pathian khamhnak tiah ka tar lai. Khoika dah mah cacang a tlang ka tarmi biafang hi khoika dah ka lak tiah cun Efesa pathum caang hnihnak Mirang in administration a timi commission timi dispensation timi biafang kha ka lak i caan dangdang chung i Pathian khamhnak tiah a tlang ka tarnak a si ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. A tlang ka tar duhnak kong le ka hrilhfiahmi a fiang kho ma? Thaku ta thaku hrim ka hmuh lonak sau tuk i ka van hmuh ah hin khi thazaang tampi ka la. Thaku ta fiang ma? Ka me ka han ka yu ka sai bik cang hi thaku salai me hi mi ṭha ṭung piangthar lo ṭung hi rak tampi si. E mi ṭha hi an rak piang hau ngai thaku tu hi cu mi ṭha lakah piangthar pakhat si. Amah bantuk simi piangthar lo tampi nan um lai. I hika zawn ah hin thazaang pakhat te vun lak ka duhmi cu chan dangdang chung i Pathian khamhnak a karh ning Pathian nih a vel ngeihnak thawngṭha mah le tik caan cio chungah rak karhter ning vialte a langhtertu vialte lakah ka duh bikmi cu Laiholh i kan hngalh khawh hnga dik bik cun hi si commission hi si Aizawl kong ṭheo cun ka vun tahchunh hmanh lai. Aizawl cu Laimi tampi nih sipuai kan tuahnak si. Aizawl a ummi Laimi pawl kha hikhan kan va kal i sipuai tama pawl khan va kal i khoika dan va chiah te cun Aizawl khuapi ah khan commission a ṭuanmi hna sinah khan va ap si. An thilri ting thong thong man khan kut ah an ap dih hna. An ap hna i cu commission pawl nih cun commission rian a ṭuanmi pawl nih cun an rak apmi kha an zuar chin hna i zuar man tete kha hi pawl nih hin an i lak ve i cu dih hnu ah hi sipuai a ciṭan pawl nih an rak phorhmi kha anmah nih Aizawl khua khan hngalh lo caah commission a ṭuanmi rian nih khan thil khan phiat inn kip ah khan an va zawr hna i a caan a phak tikah phaisa an khiah an kholh i a ngeitu sinah pek a si. Mah cucu nihin Laimi nih ramdang i sipuai kan tuahmi lam nai cem i kan fian khawhnak han Pathian bia kong he cuai thlai ka duhmi si. Asinain commission hi commission rian a ṭuanmi lakah mi hrokhrol tampi kan um ve. Mah tikah mi hrokhrol pawl nih khan zeidah an tuah ti cun sipuai tama pawl nih thil an phorhmi kha an pek an pek an pek an pek hna ma khan an va pek din an va phiat hna. Phaisa an kauh piak ti hna lo ah an kauh zongah khan an hlen hna i hi sipuai a tuahmi hna hi a sungmi tampi an um. Zeiruang dah an sungh tiah cun commission a tuanmi pawl an fel lo tikah an business an sipuai vialte kha a rawk dih. Cu bantuk cun nihin ah hin kannih zong hi God's commission rian a tuanmi kan si. Pathian rian kha Pathian nih a velngeihnak thawngṭha kha kan kut chungah khan a kan chanh i mi vialte nan co khawh nakhnga ding ca a phawzamtu khi kanmah kan si. Aizawl i sipuai i tama pawl nih thil an rak phorh i an phawt an zamh bantukin kannih zong Pathian nih chankip chungah thawngṭha velngeihnak thawngṭha kha a kan pek i cu velngeihnak thawngṭha cu a thei lomi hna sinah va zor i free te khan va zor i va thianh ding rian kha Bawipa nih khinhmi kan si ti hi tuchun ah thazaang pek kan duh hna i i zeiruangah dah thlarau tlau kan cun Zeiruang dah hi pa hi a sungh tiah cun a commission pawl hi commission a ṭuan piaktu pawl hi mi bon lo, mi daithlang, mi thathu, mi fel lo an si si ahcun hi pa hi hi commission a ṭuan piaktu pa hi commission a ṭuan an hlen lai a sipuai vialte a rawk dih ko lai. Ne nih Khrihfabu hi God's business organization kan si. Pathian nih sipuai a tuahnak i a company a si. Calvary hi Pathian nih Hakha ah thlarau tlau tlaihnak ding ah le gospel thawngṭha vel ngeihnak thawngṭha mi kip nan co khawhnak hnga ding caah a derhmi company pakhat a si. Asiahcun cu company ngeitu pa Pathian nih velngeihnak thawngṭha kan cungah a kan khinhmi hi ṭuanvo tlamtling tein midang sinah nan vahpi ve hna in nan phaw kho ve maw ti hi ni ah hin Calvary Khrihfabu Pathian nih thlarau business company a derh tikah hin Pathian hi a sung hnga maw nan ti maw a miat hnga dah tiah nan ruah. Calvary nih God's business God's business nan tuahnak hin Pathian hi a sung hnga maw tiah nan ruah dah a miat hnga tiah nan ruah? A sung hnga maw miat hnga? Calvary caan Pathian nih thluachuah tampi a zin a seih. Company deh khawhnak hnga ding ca biakinn kan herh an ti ting thong thong nan pek hna. Cucun a miat Pathian ca nan ṭhohmi thlarau ram ah a pennak ram ah hin a miat nan ṭhohmi ma tam deuh hnga tu hi minus dah a piah rih hnga. Company pension nih minus a piah peng a si sia cun cu company cu China khan Germany a ṭhial ko lai. Germany khan Tuluk ah ṭhial ko lai. Nannih Khrihfabu hi ṭhial deng ding boruak khi ma si maw? A miat pahmi dah si ti hi hi i ruah lo a ṭha lo maw si? Nizan ah Pathian bia tlawmpal te thazaang peknak ah ka hmanmi cu kan pastor te zong nih voikhat an ka hal na ti taktak maw tiah an ka ti. Ka ti taktak ka ti hna. Grace hi keimah company si selaw pastor pawl hi kan phuah dih hna hnga ti. An um lo ah maka kha an i chen lo na kan ti taktak maw ti ka um lo keimah lawng kum ah khan an ka hal ka ti taktak ko. Sinain Grace cu keimah company si lo caah ho pastor hmanh ka phuak hna lai lo. Phuahnak nawl zong ka ngei lo. Sinain Grace khi keimah company si selaw hi rianṭuan tu khi ka phuah dih hna lai. Zeicahtiah cun a caan an upat lo, zumh awk tlak an um lo, cun an rian kha a biapi a dih kan an chiak an chiah lo caah khan ka dawi dih hna, mithar ka lak hna hnga tiah ka ti. Calvary hi tah na company si ve seh. Pastor pawl zong kan hal hna, deacon pawl zong kan hal hna, na company si ve seh law tuan tuching pawl hi promotion man na pek hna hnga maw ai a za cang na phiah hna hnga ti hi mah le mah i challenge lo awk a ṭha lomi biatak a si ti hi a hramthawknak ah vun chim ka duhmi a si. A fiang ma? A fiang kan tlangtar cu fiang ko rua te ka ruah i mah cucu tangah cun tawite biatak timi mah cucu Pathian nih thawngṭha velngeihnak thawngṭha karhternak hnga ding caah hin zeidah a kan pek tiah cun atu hi kan ngeihmi hi Bible si. Bible cu zeidah si tiah cun Bible cu zeidah si tiah cun Pathian hmai onnak si. Zeidah si? Bible cu zei? Ah, khi Sunday school cawn bantuk man cawng ma Bible ti cu zei ti si? Ah, Bible ti cu Cauk tinak si. Sinain Bible chung ah ai ṭialmi hi Pathian biaphuan tiah kan ti lai. Pathian biaphuan timi sullam cu Pathian hmai onnak tinak si. Ti Pathian hmai onnak sama a fiang ma? Ha cucun Pathian hmai onnak si. Bible chungah zeidah ai ṭial? Okay. Bia puan ai tel i biaphuan a si. Cu biaphuan cu zei biaphuan a si cun Pathian hmai onnak si. Biaphuan timi sullam cu zei? Pathian hmai onnak. Uh, Pathian hmai onnak si Isaac nih nupi a ṭhit tikah zei a pa nih ho khat ah a ṭhitter tiah cun hika nan hngalh i Isaac le pa kha khoika dah an um tiah cun Abraham Solomon kha Isaac pa kha Abraham nih khan fapa ngeihchun a ngei i makha Isaac ca i nupi a va hal piak tikah khan Kanaan ram an phan cang i Kanaan ram i ummi nu kha cu zumlotu lawngte an si caah thisan zong nai pehtlai men si lo caah ka rak chuahtaknak khua le khan va kal law ka cingla le ka rualchan chung khan nupi va kawl piak tiah a ti. Nupi va kawl piak tikah sinum lak i upa bik kha a kawh i hitin na tuah tiah cun a kut kha khoika dah chiahter kha? Ha? A kut kha khoika dah chiah tiah cun Bible cang dah cun a phei tangah chia ti. Asinain a kut kha phei tangah chiah si loin a karkalak ah khan a kut kha chiah. A karkalak ah kut a chiahnak a ruang cu ci le ruang kong he nupi kawlnak a si caah khan a karkalak ah khan a kut kha a sinum pa kha a karkalak ah khan a kut a chiahter i bia a kamter i ka biakam ning tein nupi na va la lai tiah tiah nupi kha Pathian hruainak thawng khan a va lak i hodah nupi a va hmuh tiah cun hodah Isaac nupi kha si kha Ha? Rebecca a si. Rebecca kha a va lak i Rebecca cu mifim tukmi si caah Isaac nih hin zei bantuk nupi dah rak chuahpi lai ti kha a hngak i Isaac cu khua cuan lengmang i tlawmpal ahcun Rebecca cu ra i Rebecca cu fim tuk kaw mi mit au a theimi si. Tlangval nawn cang nawn hei zoh i a hngawng dawh sau nawn khan hi pa hi nupi hngak dawh si ti kha a theih. Mifim cu mi mit au hin mi hi theih khawh a si. A hrutmi tu nih khan zeihmanh hi kan thei kho lo. Rebekah nih khin mikhi pa khi mi zeidah si tiah Abraham sin um pa ka hal i mikhi khi ka bawipa na vat hnga dingmi cu si tiah a ti. Na vat hnga dingmi si a ti le cangka te khan zeidah tuah tiah cun a hmai kha ai khuh. A hmai kha zei? Ai khuh. A hmai kha ai khuh i a hmai ai khuh i Isaac nih cun a naih deuhdeuh a naih deuhdeuh ah khan an an nupi hnga ding cu a ra ko na khan a hmai ai khuh tikah khan a hmu kho lo. Hmu lai kha ai ngaih tuk. Ai ngaih tuk nain Rebecca cu fim tuk ve ko a hmai cu khuh biak a sullam cu mirang cun surprise tu a duh. Surprise tu a duh i atu i cycle an in check lengmang men khi zei check nan ti kha? Ha? Zei eh? Supply check nan ti ti. Laimi hi Mirang holh kan uar ngai nain kan vun khen lomi tampi um i nan pastor te nih tampi in chim hna selaw. Hei ka pa supply check um kha. Supply thatham cu bia vialte lakah tha bik pei si cu hellbound mi pek chan khi pei supply ti si cu atu supply check ti cu ruah lo pi mi va purh va dah va check khi supply check ti si kan nih cun supply check kan ti. An tuahmi cu chia ngai nain kan hman piakmi hna biafang cu ṭha taktak. Ei zeidah Rebecca nih khan tuah piak a duh cun surprise tuah kha duh. Surprise tuah duh ani Rebecca mi dawh bak a si caah khan hi kan pa hi lau seh tinak ca khan a hmai ko phu piak i an i neih deuh deuh an i neih deuh deuh a caan a zat khan Isaac nih khan a zei piak a hmai kha zei piak Veil ai khuhmi kha an veil a tuah. A hmai ai khuhmi kha a vun on piak. A zeidah hmuh? A zai a zeidah hmuh? A hmai lawnglawng hmuh. An i tonter te ah khan a zeidah a zeidah hmuh ti cun a hmai a hmuh. A keng a hmu maw? A keng a hmu ma? Na hmai cu ai dawh ngai na na keng nga hin ar si kum bak lo khui na keng ka zoh lai ti ma? Ma khakha thazaang pek kan duh takmi hna si. Hi Pathian nih hin a hmai a kan on piak si ahcun a hmai te lawnglawng kha zoh rih ding si. A keng an on piak si ahcun a keng na zoh lai. A keng an on piak lo si ahcun a keng zoh caan kha a phan rih lo. Tu cheng ne tu. Na fiang ma? A hmai a lawng ai on sin a zei lawng na zoh ding si? A hmai lawng. A keng an piah si cun a keng na zoh ko lai. A keng an piah lo sin Bawipa na hmai ka hmuh mi hi a bak tuk. Sinain na keng lei hmuh ka duh tiah a keng na bo si ahcun khakha cu out of law kha si cang a hmaan ti lo. I zeidah ma cucu thazaang pek kan duh hna ti cun Bible hi Pathian nih a zeinak dah si? A hmai ai onnak si. Minung tampi nih Bible kan rel tikah Bible hi kan i za lo. Kan i zei lo. Kan i za lo. Bible ah thlarau biathli a zei lo. A tling lo. Bible pina um a timi saya member na si ahcun Bawipa nih a hmai a kan on piak lo. Bawipa na keng zoh ka duh a timi he khan nai lo ti kha chim ka duhmi si. Mah cun Pathian nih atu vawlei kan um chungah a zan a ruahmi kha a kan onpiak i nihin i Bible na ngeihmi hi Pathian nih a hmai ai onnak a si. Mah hi Pathian nih a hmai ai onnak kha ṭha tein na rel si ahcun vawlei kan um lio ca khan a za cikcekmi kha si. Van inn na tlun tikah Jesuh he nupa nan si mingkala sawngpuai nan tuah te tikah a herh si ahcun a zapei zong na hmuh te lai herh si ahcun a keng zong na hmuh te lai Bawipa nih hmuhter an siatmi paoh kha na va hmuh te lai nain nihin vawlei kan um chungah cun a hmai a kan onpiakmi amah kong Bible ah ai ṭialmi hi a za cikcekmi si ti kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. A cheu nih Bible kan i za lo. A cheu nih Bible hi rel kan duh lo. Kan zei lo? Rel kan duh lo. Ah, atun na zeidah na on? Na zeidah na on? So, kan nan i pumh tikah nan zeidah nan on? Nan zeidah nan on? Nan zeidah nan on? Nan hmai. Nan hmai na on caah khan na hmai ka ṭha tein a cheu le bang cu duk dih lak nan i beng ta ru ka ti ti. Ah nan i beng. Ma cun ka hin nizan ah khan a sen deuh tuzing ah cun nizan kha sen seh tu cu tlawmpal te nan yawng khan nan thlen a ruang cu dawh tein nan ṭamhnak a ruang cu mi nih mi vialte nih zei hna seh hmu hna seh tiah na onmi si caah na onmi na hmai kha ka hmuh i ka ṭih a si siah cun nai lawm lai ma? Na onmi ka zoh seh ti na duhmi na hmai kan zohpiak duh lo siah cun nai lawm le ma na ngaih na chia lai? Na ngaihchia lai. Cucaah cun Pathian nih rak ka zoh hna seh, rak ka rel hna seh tiah Bible i a hmai ai onnak kha zing ah voikhat, zanlei ah voikhat tal na zoh duh lo a si ahcun Pathian hi a ngaih a chia tuk lai. A fiang ma? Ma cun cucun bia kan van hal dan eh ni sawsawh si nain tuzing hi ruah lo pin fawh Bible ka rel ve cu tuzing te hi ka rel sual mi si tuzing to hi cu ka rel theng lo tuzing hi Bible ka rel timi kan kun kan van hal ta hen lo tein pakhat tein ha arti arti pakhat te nih nan khuai tuzing hi Bawipa zoh ta loin a rami lawng Tuzing Bawipa nan zoh ta ma? Zoh ta la, Bawipa zoh ta lo ba. Ke ni a thokmi nihin ni hi ho pekmi na si? Pathian pekmi si. Khi zingka kan thawh ka thla kan cam kan timi zong khi ti sawsawh a si cu. Hei mi khi thlacam ma ka ruahmi si lo. Zing thawh ka te ai timi khi thlacam ma ka ruat lo. Ih lai timi khi thlacam zong ka ruat lo. Ai lai timi zong khi thlacam ma ka ruat lo. Thlacam si lo. Khi cu kan ti sawsawhmi a phung kan kal sawhmi. Mah ca cun nihin ni hi Bawipa nih ni ceu sunglawi a kan pek, damnak a kan pek nain Bawipa a chawn ta i a zoh tami ahohmanh kan u pakhat te Na zohnak zong hi tuzing lawng zong si kho men, nizan khan na zoh theng lai lo. Thaizing zong na pe lo kho men. Nihin nihin te kha na van ṭhatnak ah Calvary arti khuaitu ah khan na kut khan na hler sawsawh i si. Cucaah cun ahohmanh hi tuzing ah Bawipa a zoh tami kan um lo. Bawipa cu ai tam ai tam i kei cu dawtnak Pathian ka si, vel an ngeitu Bawipa ka si, zeizong vialte thluachuah an petu, an daw biktu ka si tiah a kan ti a hmai ai on nain hohmanh nih kan zei duh lo. Nain tuzing cu Facebook cu ka kau ta manh a timi kan kum in hler tawn hna seh Facebook ka kau ta manh timi. Ha ning ning Facebook kau cu a sual lo cu. Facebook kau a sual lo. Facebook tu cu ka zoh ta ko timi eh nan zoh ko nain tuat lawng nih a zohmi tuat lawng nih nan kut nan hler. Facebook le vawlei kong tu cu kan zei ko kan zoh ko nain amah Bawipa tu kha cu kan zoh in kan zei ta duh lo kan rel in a mui hmuh kan duh lo. Cucu minung tampi nih Pathian bia Pathian nih a hmai ai onnak hi rel kan duh lo. Cucaah Bible rel lo hi zeidah si ti cun Bawipa mithmai zoh duh lo a si caah a dik lo taktakmi sual a si ti ah khan cun ka vun na na lak ning a sual sual lai. A dik lo taktakmi Khrihfa nun a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Ha hodah a seichia nawnmi nungak nan kut van oh khat tein a li hodah ai seichia nawnmi nungak khi zei zei ti ding khi cu so khi cu nungak ka si timi nungak ka si timi eh aw nungak nan ra lo hi ta si tak si tak eh kei nungak ka si timi pakhat aw Calvary nungak an um lo hi ta nungak an um lo ti aw Sui nu nungak an um lo ti ha kei cu nungak bak ka si ko timi mun her ta hmanh u pakhat pakhat. Just one. I like to see one hand. Okay kha. Ha maka kha to tin na sam kha khi makha yong zong kha to kei ka theih sasai lo cu. A yong kan na cawh tuk tikah khan kha a yong kha kai hna nih cun a yong chim awk zong ka thiam lo. Zei khom si seh-law dawh te nei tap mit hmaan nei bek na rat lai khan na hmai khan na bek kan in hmuh ai ka ṭih tuk tiah in ti ning law ka ṭih tuk in ti ning law nai lawm le maw na ngaih dah chia lai na ngaih chia lai a ruang cu dawh te na ṭamhmi na hmai kha ka ṭih tuk ka ti siah cun na ngaih chia lai. Voikhat cu khual ka tlawnnak ah khual ka tlawnnak si ko rua ka ti ngakchia pa te nih khan a ka hmuh an ta ma cu kei ka mui kha ca khan a va ṭhu san si lai cu sam ka ngeih lo ding an phi ma khan ai thup mah cang cun saṭal bak ai ruat mi a vun ka hmuh i sam ka ngeih lo tikah khan anu phen ah khan ka nu ka ṭih tete ka lung chung kan bengh lai kha ka vun siang ma ka vun siang ka lum ai kha amah dang ai sei chia bak mi ngakchia pa te vun ka hmu i a ka ṭih siah cun mithlam ah ka si khui chet la kan beng lang timi thinlung kha ka vun ngeih. A sullam cu dawh tein kai sersiam ve mi na ka ṭih ahcun lung a fak taktak. Nang ei siapa ka ṭih tuk ka ṭih tuk ka ti si. Na lung a fah lai ning camak taktak si. Cu tluk cun Bible rel duh lo hi a sual ti kha na va philh lo ding ah ka duhmi si. Laimi cu phung tam tuk kan chim, Bible kan rel lo. Mah ca cun kan ṭhawn ning ning tawk in kan ṭhawn lonak a bik ah a hram cu kanmah tein Bible rel i thazaang lak i rawl chumh kan hman lo hi a bik ah a ruang a si ti kha thazaang pek kan duh hna. Zeitluk kan sifah zongah eh ka fa na tha chia hlah, na vitamin a bau tuk hi ve mu kan inn thlang ah hin susui nungak bawk taktak um i va na tha chia hlah, a ro hlan ah hin va ngei ko lai mu, va ngei tikah sahang tak thin na din na ti bal ma? Ka ka fa hi na paw te lawng si ko hi, na ru te hem na tha chia hlah, kan inn pa hi mu nungak ṭha ṭha tlangval ṭha ṭha umnak sang a vok an um hi, ni khat khat cu nupi an ṭhi te lai mu, nu an nupi ṭhit puai bak ah sahang ai tin na ding te lai tiah na fale na hnem bal hna maw? Ah, kan hnem bal hna ma? Kan si a fak nain fanu der le fapa der cawmkennak hi sazawhnak khi ma si maw mah innchung tang te si? Ha? Mah innchung tang te maw thlarau a derthawmmi kan cawm maw sazawhnak paoh fate dah sazawhnak sahang in fale cawm phung si hi tluk kan si fah ko bu ah. Ha? Fale cawmkennak rawl hi khoika dah chumh si? Mah le co ka tang te a si. Cu bantuk cun crusade te hna i rin i nun te hna hi sazawhnak i cawm ai timi khi dawh an si. Tutan cu crusade kan tuah lai ma cun ei ṭhang le ka vai te men tling seh ti cu eh sui va ngei lai mah cu sahang tampi na ding le ti tluk bak i cawm taktak nak hi mah le family innchungkhar khar bak ah dawh a um ding a si cu. Hallelujah. Mah cun mah le innchung tang te rawl na chumh ve rawl na chuan ve thla na cam ve Bawipa hmai na kun ve lawng lawng ah khan thlarau vitamin puitlinnak nun kha ai thawkmi si. A crusade luklak luklak tiah ka ti ko ke crusade luklak thatham cu khi a piangthar lomi nih bung beng bung beng bung beng ti cangnak hi pe su nun chan cu ceunak tham cu family a pe um ko cu. Revival nan timi zong hi a biakinn in thawk awk si lo cu ni zan ah na chim cang kha. Nangmah in thawk awk si, keimah nih thawk awk si, innchung khawngkhar bak in pei i thawk awk a si cu. Nan nih Khrihfabu pi i pumh i thathawh luai mai ur er timi cu nizan kan upa nih zarkhat lawng a ngu na timi kha na pe na perh deuh i si ma kha zarkhat hmanh kha a phaw lawng si, a chung lei cun zarkhat si lo. Thlarau puitlin nunchannak taktak cu khoika in dah ai thawk awk si? Innchung kawlkhar bak in ai thawkmi a si awk a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Cucaah Bible zat lo hi Bible i zat lo hi zei zei dah si pakhat nu pakhat pa nih a hmai zoh ding ai on i na hmai cu ṭha ngai nain ve na keng cu ka zum lo arsik tampi ko lai ti a keng zoh hnik nan tuan lai lo. Bible ngeih ko bu Bible rel lo hi zei he dai lo te cun pakhat nu pakhat pa nih ai ṭam ai ṭam i awk cu ei ka ṭih tuk ti zam ta khai lo tikah a pahnih te hin a sualmi a si. Cucaah Bible in nifate kan rel a si siah cun kan nun ah hin ṭhannak tampi a um ko hnga ti kha tutan ah Bible kong he tlawmpal te biahmaisa van chim ka duhmi a si. Atu cu sullam pakhat a tling i hla in Pathian bia kan vun ngeihnak si lai. Hmasatu pei bengh bu in vun sawm ta hna usih. A ṭha tukmi Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa in thluan chuah hna seh. Bawipa sunparnak ding caah vanmi nakin nan sung thisen cawkmi nan si ti le thiang si lai. Dawtnak Pathian dawtnak sung cu Awi riangmang mitthli he vanmi rel cawk lomi Zohhmanh na rianṭuantu tampi kan um an ti an tho kho lo tutlau kawltu ding cun ka tu hna aw ka thei annih zong nih ka aw an theih ve lai a ti tuukhal ṭha Jesuh Biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrinmi vanmi nakin nan sung thisen cawkmi nan si. Tangka phal khat ruang maw merem thiam lo van baw tu pakhat lau siang lo kan thlarau zawn ruat in tu sawm kua le pakua kaltak riangmang in mu Calvary fa lam tiangin a kan kawl. Ka tuu hna aw ka thei, annih zong nih ka aw an theih ve lai a ti. Tuukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrinmi vanmi nakin kan sung thisen cawkmi kan si. Amen. Vawlei pumsa duhnak sual par tla ning hawi dawh. Zei can dah kan tlau lai, kir caan za cang lo maw? Maw ka fadawt tiin a kan hlam Jesuh nih fapa tlau bang pa sin kir cang usih. Ka tuu hna aw ka thei, annih zong nih ka aw an theih ve lai a ti. Tuukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrinmi vanmi nakin kan sung thisen cawkmi kan si. Vawlei pumsa duhnak sual par tlan in a hawi dawh. Zei can dah kan tlau lai, kir caan za cang lo maw? Maw ka fadawt tiin a kan hlam Jesuh nih fapa tlau bang pa sin kir cang usih. Ka tuu hna aw ka thei, annih zong nih ka aw an theih ve lai a ti. Tuukhal ṭha Jesuh nih biatak thawngṭha chungah ti le thlarau hrinmi vanmi nakin kan sung thisen tlenmi kan si. Vanmi nakin kan sung thisen cawkmi kan si. Bawipa thlua kan chuahpiak seh. Pathian nih a bia hla he puannak in hmang chinchin ko seh. Pakhat te Bible kong he zoh ta ka duhmi cu Nan theih tawn laimi cu biatak a pemh lo kan cu biatak kan pemh. Nannih cu biatak nan pemh lo, biatak biatak ti kha kan hman lengmang i biatak kong he pehtlai in tlawmpal te the truth biatak timi kong he tlawmpal tein Bible um tining tlawmpal te van hrawmh ta kan duh hna i Bible hi Pathian nih minung sinah amah le mah a hmai ai onnak cauk a si. Pathian nih amah le mah minung sin i a hmai ai on tikah anih cu thlarau a si caah bia in a hmai ai ong. Tahchunhnak ah Pathian hi titsa rak si sehlaw puanchia pi kha ai khuh hnga i ai rak ong taktak hnga i bia zong cu tampi chim kho zong hau lo kho men. Nan Pathian cu thlarau a si caah thlarau a simi Pathian kha thlarau a si lomi minung nih a kong kan hngalh khawh nakhnga ding caah thlarau a simi Pathian nih a konglam a chim tikah zeidah hman cun bia a hman. Bia hman i bia hi hnu a ngei, hmai a ngei, hram a ngei, dong a ngei zungzal. Bia hi amah tein a dirter a si siah cun sullam a ngeih lo caan tampi um. Tahchunhnak ka chim siah cun ka kah. Zei si ma cucu? Ka kah cu zei si? Ka kah cu meithal in ka kah zong si kho men, zong in ka kah zong si kho men, cun ka kahmi nga zong si kho, sakhi zong si kho, vom zong si kho, a zei paoh kha si kho. Cucaah ka kah ka ti si ahcun a ngaitu pa nih khan zeitihmanh khan theih khawh ka si lo. Cun tahchunhnak ah tahchunhnak ka hman tawnmi cu ka hin I have a trunk tiah ka ti. I have a trunk ka ti si ahcun I have a trunk ka ti trunk ka ngei tiah ka ti keimah biachimtu pa kha ka um ti lo. Ka um ti lo hnu ah khan I have a trunk timi kha cathiammi pawl nih nan vun rel lengmang i dictionary nan zoh tikah trunk timi nih khan sullam tampi kha ngei ai. Trunk cu thingkung i hika a te a chuah lainak le a hramlak kar i kan ah tawnmi thingtumpi kha trunk ti si. Cun motor a hnulei i thil kan chiahnak zong kha trunk ti si. Kha trunk na ti si ahcun motor hnulei te i thil chiahnak a bawm an chih a bawm titi te ai chiami khi mi khi car trunk a si. Mi khi zong khi motor hnulei kuang zong khi trunk a si. Thir kuang zong kha trunk a si. Vuinaw zong kha trunk a si. I have a trunk ka ti a chimtu pa kha ka thi ai. Ka chim a chimtu pa kha um ti lo I have a trunk ti ka study nan tuah cio mi maka kha theologian kan timi hna cun si. I have a trunk timi biafang kha study nan tuah nan i a lengmang a cheu nih ah trunk timi cu vui nor si. Han ko. Trunk timi cu thingtum si. Kuang si nan i al ciammam a cheu nih kuang chim in nan chim a cheu nih vuinor chim in nan chim a cheu nih thingtum chim nan chim i I have a trunk ti man ah khan phoi zat an i then cang phoi li phoi nga nan kan i si dih cang ma khan Khrihfabu kha huainak ah za bak te si cang. Biatak pem lo ee, a fiang lo ee timi cu mah kha bia kha a sullam kan lak tikah khan pakhat nih kuang ah lak, pakhat nih thingtum ah lak, pakhat nih vuinor ah lak, an i hla tuk hna cu. Mah kha nihin i kan piahtana Khrihfabu a ṭhencheuter dihtu le Baibal pakhat kan i tlaih ko bu i kan sermon ti le tlang i a vah dihnak kha I have a trunk timi example khan a fiang cang. Cucaah cun I have a trunk timi ka fian khawhnak hnga ding caah I have a trunk ti cu hihi a sullam hngalh lo pakhat lo a sullam kan hngalh dih hini sullam tampi ngei sinain biachimtu pa nih zeidah rak chim duhmi si ti na hngalh khawhnak hnga ding caah zeidah na zoh hau ti cun speaker kha na zoh a hau. Ho nih dah I have a trunk timi a rak chim na zoh lai. Cun aho sin ah dah a chim ti kha na zoh lai i reader pawl ca rak kuatmi hna ho sin ah dah a chim timi kha na zoh lai. Cun hi zeitik ah dah rak chim a caan kha na zoh lai. Cu dih hnuah zei ruangah dah rak chim hnga timi na zoh hnu lawnglawng ah I have a trunk timi sullam kha ningcang te khan na hmuh khawh. Mah cun Bible nan rel tikah a cung a tang a background na zoh chih lo in na duhnak paoh na lak si ahcun na duh ah vuinor ah na chuah lai, na duh ah thingtum ah na chia lai, na duh ah kuang ah na chia lai, na duh ah motor na chia lai, ti le tlang kan hrawng dih lai. Bible pakhat kan i tlaih bu ah khan kan i cheu dih ko lai. Nihin Khrihfabu pakhat zongah kan i cheu liangluang, kan pum in kan i cheu lo, chunglei in kan i cheu dih. Phung van chim biatak pom lo ee, ti ning hmaan lo ee tiah kan i ti lengmang nak hi mah kha ruang khan a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Bible hi a har ngaingai. Bible hi a har bak. Bible na fian khawhnak hnga ding ca hin tamain pakhat a si caah kum thong tampi lio i rak a cangmi le thil a sining vun chimmi kha atu chan ah vun lak a si tikah theih ding a har a har ko a har ko a har bak. Mah caah cun Pathian bia biatak tein ka chim ve lai ti ahcun rak cawn deuh bak cu hau ko. Na cawn lo a si cun na thei kho hrimhrim lai lo ama ka khan. Na thei ahcun ka bek bak si lai. Mekhun pahra kan hal lai na hngalh si cun ka bek bak si lai. Amah mi lung an chuak kho lai lo. Cucaah cun rak cawn deuh a hau. Background zong rak zoh deuh a hau. Bible kheu hmal ning zong rak theih deuh bak lo ahcun mah duh ning cio paoh khan zam a si. Kanmah duh ning cio cun pei kan zam cio fom i Bible pakhat kan Bible pakhat kan hman ko bu ah ti le tlang cu kan hrawm dih ai si lo dingmi kan i sik dih nak hin na hngal ko lo mei unau a simi zong kan i kauh dih hnik atu ah Zeiruangah unau simi piangthar fabu cio cio hi tluk kan i kauh te cun Bible kan ai lo lo ca si cu kan i huat ca si lo cu. Lungre a thei ko, lungre a thei ko. Kei zong ka lungre thei ngai ngai. Ka vun chim ve tikah temh lo ee an ka ti ve. A temh ka cang hnu cun full stop kha si comma zong si lo. Comma si lo cun tlawmpal ti tal khai pe rih hnga. A temh lo full stop si dih. Kei nih a temh lo ka ti ve full stop. A pemh lo cio khan kan i ṭhua cem full stop lawng te kha si. Comma tal khan i ti u selaw. Asilo sihmanhsehlaw a sinatein ti tal kha selaw tlawmpal rial awk hnga. A pemh lo full stop si tikah a zeihmanh ka pe lo. Tuah evangelist le siate cio hi tintan zong kan au chun law aho nih dah tintan a kan pek lan ti le hohmanh an duh cio lai lo. Cawnpiak har cemmi cu kanmah siate le siate hin a ngah lonak cu sia cio kan si tikah hmuh ning cio kan ngeih tikah khan kan hmuh ning cio kha khen hohmanh nih kan duh lo khen kha teih kha a ciah ti phun khan kan ruah. Kum tampi ka rak chim cang i ka chim cangmi ka thlen si ahcun amah cawnpiaknak kai thleng ka thlen ti an ti lai ti kha kan ruah. Tei kha kha kan i ṭhing cio ahohmanh nih thlen kan duh lo. Zeidah kan i lawh te cun naa rual he kan i lo. Naa rual ka ti duhnak a ruang cu discovery ah khin nan zoh tawn lai i naa bantuk a simi fim lomi ti ngei ṭung i a khador i hmul a ngeimi kha caw bantuk si deuh ṭung lomi pawl kha discovery ah tampi nan hmuh lai. Cheng saupi um a hmai a zuan cang hnu ahcun an tla thluahmah ko. A tang ah khan kekiak um tisa tam nih dolhmi zong an hmuh ko bu zong khan pakhat tal nih brick kha van tlaih i ai lam dang deuh ko zong pakhat a zuan zong an zuang thluahmah mah kha bantuk phun kha si. Eh ka hmai rak kal cangmi hna hi an pial an tlau kekiahnak si te brick au i lam dang deuh kawl kha hohmanh ai timi kan um lo i an rak kal cia rak kal zuang i vanṭhat ah mi zeimawzat kha nungdam in varal a chuakmi zong cu um cu a si. I ka chim duhmi cu Pathian bia kan rel tikah hin a fawite kan timi zong hi a cung a tang na zoh lo si ahcun Bible hi na tial peng ko lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Tahchunhnak ah ka lak tawnmi ai dawh tukmi pakhat te ka vun lak hmanh lai. Tuzing kan chairperson nih a relmi Mathai a tang deuh kha van zoh hmanh law. Mathai nan duh tukmi kha van zoh hmanh law. Mathai pasarih, Mathai pasarih kha van zoh hmanh u. Mathai pasarih kha van zoh hmanh law. Mathai pasarih pasarih kha nan bai hat ka lo ma? Kha van van ka rel piak ta hmanh u. Mathai pasarih pasarih kha ta law zei u law hal u law zei pek nan si lai cun kha kawl u law kan zei lai kan hmuh lai cun zei king u law zei innka kha zei on piak me hi voi tampi ka chim i me hi Khrihfa upa nih an i bai hat bak na si Khrihfa upa nih zei ba hat lo khan a cacang zong cu Biakam Thar ah hmasa bik cauk si Mathai hawite a number zong cu a ngan le hme kha ai zet tikah pasarih pasarih tiah palh awk kha ṭha lo. A bia zong cu hal law pek nan si lai, kawl nan hmuh lai, king law zei innka nan si tikah kan i bai hat tuk i thlacamnak kan kal fat hi mi lawng te hi kan rel zungzal. Mizu in kan kal zongah kha fale thlacam tuah hna usih. Amah Jesuh kuṭain bak nih chimmi si. Hal la zei pek na si lai. Kawl la zei nan hmuh lai. King la zei innka on na si thla kan cam lai. Cam thi le nun tu kha cu pe ti lai lo. Tanghra caampuai phitlai ah kan zei ṭhiamṭhiam kan fapa kha cazoh bak lomi si. Aa thum taktakmi. Caampuai lai zing an va kal i mathai pasi pasi ṭhiamṭhiam cu. Hal u law zei pek nan si lai. Kan hal lai. Na awng ko lai kan ti. Ta kan campiak a phi tu ka tu ka chim ti lai lo. Malay kan Laimi sual emem mi Ha thai cu Malay kal cang lai. Khrihfabu ca zong ah sign ka tlaih khawh nak ah kan hei hrokhrol khawh ning. Malay kal lai khan kha ka va kal lai thla ka cam piak na cu Khrihfabu ca zong san rak tlai ning. Sullam cu kuli ka va lek lai casio tal ka rak caw lai ti khi an hei chim duhmi si mu. An lih le an hrokhrol lawng te. Ah, pa nih cun thla ka van cam piak hna i zei a lu law ek den sila kawl lo nan hmu lai ti pe so thla kan cam lai zei thla kan cam lai paoh ah mah Mathai pasi sui hi coat kan lak i kan vun char tawn lengmang mi Bible cacang a si. Hi minung tampi nih kan ruahnak ahcun hal dingmi hi thilri Hal dingmi cu kan herhmi paohpaoh ti le rawl le khuasak tintuknak kawl dingmi zong cu ṭhiamṭhiam ding inn ka kingh dingmi tu kha cu zeitikhin dik nan tabaw va paoh liangluang cio ka hngal lo i mah hal ding le kawl ding le kingh dingmi hi thil zong si lo, ca-awnnak zong si lo, ngandamnak zong si lo, khuasak khawhnak zong si lo. Ho chimmi dah si tiah cun Jesuh nih a rak chimmi si. Ho dah rak chimh hna tiah cun Jew mi rak chimh hna i zeitik ah dah rak chimh hna tiah cun pennak thawngṭha a rak aupi lio ah chimmi si cu. Pennak thawngṭha aupi lio ah chimmi si caah cathiam ko ngai sai. Khuasak kong Jesuh nih a ruahmi si lo cu ngandamnak kong zong a chimmi si lo. A chim duhmi cu zei kong dah si? Pennak kong ah pennak chung khawhnak hnga ding caah hal, pennak chung pennak cu kawl, pennak innka kha king, hal kawl timi a chim duhmi a muru cu zei lawng kha dah si dih a pathum tein chim duhmi cu zei pennak kong lawng si. Zeitindah ka hngalh khawh? Ka hngalh khawhnak a ruang cu biachimtu le chimhmi hna le a chim lio caan kha ka zoh i pei hmaan tein ka chim khawh cu. Nang na khawh lonak a ruang cu ho nih dah chim ho sinah zeitik ah dah chim ti kha na zoh ti lo ca pei na duhnak paoh ah khan thlacam lai fate Mathai pasi pasi na laknak cu nan vei thawhlawm khawh lai ah a e le curik nih nan hei ti no nawn khin nan hei hrokhrol khawh a e le carik nih nu bu ko nih nan i tlak eh a e le carik le mifir le damia nih an hrawh khawh lomi van ah khin kan chuak khong hna usih. Phungchimtu pawl nih pen ti kha nuhmeinu le mirum pa an rak um i Van an hung kai ciammam in nuhmeinu te kha inn pian hei hmuhsak i maw nuhmeinu kha na um lai tiah an ti. Zeitindah keimah nih cun makan tuk in ahcun kum khawh lai tiah an ti. Si vawlei na rak um lio na pekmi bak khan vanmi nih an in sakpiakmi si. Mirum pa cun van hruai ve mirum pa nih zeitluk in dah ka inn ṭhat chinchin lai nuhmeinu hmanh hi tluk i um ahcun kei ka inn cu tleu bak an ta tleu lai tiah an ti. An van hruai ve phaihrem buk te an van luhter. Zeitin na si khawh nan ti? Aw, vawlei na um lio ah na pekmi zat te khan kan kan rak sakmi si ti an ti. Nihin ah hin mu kanmah le kan sakmi in pawh van inn hi kan i remhmi si cu peknak kha lak si lo. Hallelujah! Amen! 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 A lo tuk nain lih lawng te si. Van inn i na umnak hnga ding Jesuh nih pei ti kha ka va kai lai i nan umnak hnga ding ca zei zeiti hmunhma keimah nih ka zei lai ti ka rem ka sak dih lai timi kha nangmah nih cun mafa rem buk dang te cu chungah cun ai sak ṭhan nik a fiang ma phung kan chimmi hi Bible ning lo ning lawng tein nan tha thawh khawhnak hnga ding ca biahmaan te khin an rak kan kalpi tawn ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah a Pathian minung hna Bible kan rel tikah zeitik ah dah zeitik cu ah caan ah dah si ti hi kan philh lonak a dingah thazaang vun pek kan duh hna. Cu e le cirik a vun timi pawng a tangah vun chimmi Jesuh nih a pehmi cu nan nunnak nan chaw le va umnak ah khoika dah nan zeidah um lai ti nan thinlung le nan nunnak um lai ti Jesuh nih a chim duhmi hi Saul kong kha dah chim duhmi si cu chawkhon kong hi Jesuh nih hin Kulava kong hi a bik in zeitik hmanh ah sermon a si bal lo. Tahchunhnak le mi thinlung laknak ah cun a hman tawn nain chawlava hi a bik in Jesuh nih a buaipimi si bal lo ti kha tahchunhnak pakhat te vun in hrawmh kan duhmi hna si. Cucaah Bible na rel tikah a cungcang hi na zoh zungzal lai ti kha vun chim ka duhmi a si. Cunika hin bia cu a phunphun in chim awk a ṭha i na hawinu sin zongah na hawipa sin zongah Kan ngaih tuknak ah ka thin mei bang a lin tiah kan ti. Na thin cu mei bang cun a lin ma? Ha? Hei ka nu kan ngaih tuknak ka nu ka hei ti ko i ka nu khan a duh ko khan va thleng ko law. Ka nu kan ngaih tuknak ah ka thin zei bang a lin kan ti. Mei bang a lin kan ti. Na thin cu mei bang tuk cun a lin ma? Lin lo. A sullam cu a khan sa chiat kha ka bia in hla in na vun hlawi i mei bantuk in a lin na timi ka si. I bia le hla hi a phunphun in chim awk a ṭha i sinah a tlangpin pahnih vun chim ka duhmi cu lenglang lenglang bia ka ti lai i lenglang bia ti cu mirang nih zei an ti ti cun language of appearance ti an ti. Language of appearance timi cu a langh ning zoh i hmanmi biafang tinak khi si. Cun hika hin a tak tiah ka ti lai i a tak kha zeitin dah ka ti lai ti cun reality tiah ka ti lai i lenglang kha zei ka ti lai ti cun appearance tiah ka ti lai. Baibal cu chungah hin a tlangpi in a tak bia in reality in a chimmi um i lenglang bia appearance in a chimmi um. Fianternak ah vun zoh ka duhmi cu ni a chuak tiah kan ti. Ni a chuak i ni a zei kan ti? A tla kan ti. Ni a chuak i ni a tla kan ti tikah ni a chuak ni a tla ti hi appearance ma si reality da si a tak maw lenglang da si a tak ma si lenglang a tak ma lenglang ni a chuak ni a tla ti hi a tak ma si lenglang a tak kan kan thlir ko seh a tak timi a tak ti khep kha ni a chuak ni a tla kan ti a tak ma si lenglang lenglang ti a tak timi kan tampi lenglang timi kut thlir to hna seh okay lenglang good ni a chuak ni a tla timi cu keimah nih cun tete cu ka piah kho lo nain scientist pawl nih an kan cawnpiakmi cu nika kha zei nih dah hell ti an kan cawnpiak nika tu kha a dir i zeitu dah cawl vawlei tu kha cawl nika tu kha a dir i vawlei tu kha cawl asinain kan zoh tikah zeidah kal kan zoh tikah nika kal i vawlei kha zei a dir cucaah cun language of appearance timi minung mithmuh ahcun a cawlmi kha a dir i a dirmi kha zei a cawl maka kha a sinak cun ni a chuak lo ni zong a zei lo a tla lo zei nih dah hell vawlei nih a hell ti hi reality cu si ni cu a chuak lo ni zong a tla lo zeitu nih dah hell ti cun vawlei tu nih hell mi ka si sinain hiti ka zoh tikah khan hodah a cawl tiah cun ni tu kha cawl a fiang ko lo mei ni a cawl i zeitu dah cawl lo vawlei a cawl lo i hiti ka zoh tikah ni a cawl aw ni a tla aw ni hi a va fel ve aw zing fate a chuak i zanlei fate a tla ṭhan maw ni ka na fel tuk tiah ni ka bia mi zong tampi an um ni ka a bia mi tampi an an thawh na ca te ni ka kan biak i ni ka a fak i credit mirang holh ka hman cun credit hmak an pek i maw ni ka an ti ni ka khan lawmh Hotu dah rak lawmh ding khi si? Silo Pathian le silo vawlei le nika khan hotu dah rak lawmh ding si? Vawlei tu rak lawmh ding ah khan ho dan lawmh? Nika. A ruang cu hiti kan mit nih hmuhnak ah khan hotu dah cawl? Nika cawl i vawlei a zei lo, a cawl lo. Cucaah kan mit i a cawl i kan hmuhmi kha hmak kan pek i a tak i a cawlmi tu kha hmak kan pe lo. Mah cun nika le thlapa nika le vawlei kong ah zeidah kan pemh lo? Biatak kan pemh lo. Biatak cu zeidah si tiah cun reality a tak cu zeidah si tiah cun nika tu hi a chuak lo i ni a tla lo i hotu nih dah hel? Vawlei nih a hel. Mah cu biatak cu si. Asinain lenglang ah cun zeidah a rak cawl tiah cun Lenglang ah cun ni kha a cawl i vawlei ai din. A cawlmi tu kha ai din i ai dinmi tu kha zei? A cawl. A ruang cu minung i kan hmuhmi hi biatak kan hmuh khawh lo caah khan hi cu a langmi khan bia chimmi kan si. Pathian nih a kong a kan chimh tikah hin zeidah hman tiah cun language of appearance kha a hman voi tampi. Makha language of appearance timi lenglang biafang kha tampi a hman tikah makha lenglang biafang ning khan kan kal i hmak pek dingmi kha pek lo khan hmak pek lo dingmi tu kha hmak kan pek. Thangṭhat lo dingmi kha kan thangṭhat i thangṭhat dingmi kha kan tlolh. Mah cun biatak na pem lo kan rak ti lengmang mi kha makha si. Tahchunhnak ah biatak na pem lo a si si ahcun nihin ah biatak a pem lomi Khrihfabu ahcun minung le minung hi an i fak an i cawisang ṭhi ni oih. Phundang in nan duh ahcun va ruat ko u. Phundang ruat hlah u ti kha ti lo maw? Nan duh ahcun phundang khan va ruat ko u. Biakinn ngan deuh paohpaoh ahcun ṭhi oih le upa pek le papek le puansen oih le a tam ning hi khuaruahhar a si. Biatak a pemmi ram le pumhnak ahcun mi i upat le i cawisan tuk kha a um lo. A ruang cu rian a ṭuantu taktak kha hodah kan si? Rian a ṭuantu taktak kha hodah si? Kan mit hmuh lo i chunglei in ummi hotu kha Thiang Thlarau tu kha rian a limtu taktak cu si. Kannih thamtham cu kan va cawl sawsawh nain rian a limtu pakhat hmanh kan si lo. Cucaah cun kanmah kha upat ding zeihmanh um lo. Hotu dang upat ding ka si. Amah Thiang Thlarau unseen spirit kan hmuh khawh lomi rian a rak ṭuantu taktak tu kha kan rak upat ding ka si. Cucaah cun biatak a pem lomi ram ahcun minung i upat le i cawisan le upapat kha ti cawk lo kha lawng ti kha si. A ruang cu biatak an pemh lo caah a cawl lengmang i an hmuhmi kha a tak i a cawlmi si ma? A cawl lengmangmi tahchunhnak ah nihin ah hodah cawl? Nihin ah nan mithmuh in hodah cawl? Keimah ka cawl. Keimah ka cawl nain kei hi cu a thimi miruak cawlter chom ka si. Cucaah keimah hi upat ding si lo, keimah zong hi cawisan ding si lo, hotu kha dah cawisan i conglawmh ding ka si awk si, thlarau tu kha conglawmh ding ka si. Kei hi cu vawlei ban, kei hi cu nika bantuk ka si. Nika bantuk ka si, ka chunglei a cawlmi kha dah si, vawlei bantuk ka si awk ka si. Vawlei bantuk ah vawlei thlarau a simi kha si awk ka si. Cucaah ni a chuak ni a tla te kan hman, kan hman tikah hokhat ah kan kan cawlcanghter peng ai dinmi kha kan cawlcanghter peng i a cawlmi tu kha kan zeiter kan dinhter. Cu ruangah cun Bible ah hin language of appearance in tampi Bible ṭial a si caah minung tampi nih kan fiang lo i a cawlmi tu kha kan dinhter i ai dinmi tu kha kan zeiter kan cawlter. Mah tikah upat lo dingmi kha kan upat i cawisan lo dingmi kha kan cawisan i hmak pek lo dingmi kha hmak kan peknak a ruang si. Cucu Bible i biatak na pem e, biatak na pem lo e kan ti lengmang mi kha si. Fianternak in ka vun chim lai i pakhat Israel mi kha ho nih dah fung in a tuk hna? Israel mi kha ho nih dah fung in a rak tuk hna kha Egypt ram ah khan? Israel kha ho nih dah fung in a rak tuk hna? Ha? Ha? Israel pawl kha fung in an rak ṭhuat hna kha hodah Israel fung tutu kha si? Ho eh? Hodah Israel fung tutu kha si? Nan thei lo ti. Ha? Egypt mi Egypt mi cu a hmaan nain Egypt mi kha ho nih dah a tukter hna? Ha? Ho nih dah Israel pawl kha fung in a rak tukter, fung in a tuk? Fung in a tuk hna Israel pawl kha. Sal an rak tang kha mu. Sal an tan lio ah khan ho nih dah fung in a rak tuk hna? Egypt siangpahrang ho Pharaoh le ho nih Pharaoh le a kuttang pawl nih khan fung in an tuk. Fung in an rak tuk hna i minung mithmuh ahcun ho nih dah Israel mi kha fung in tuk hna? Pharaoh. Aho nih dah Pharaoh kha fung in a tukter hna? Ho nih dah Pharaoh kha lung a hahter? Pathian. Cucaah Israel fungtu tu taktak hi Pharaoh ma si, Pathian na si. Biatak ahcun ho dah si? Pathian a si. Minung mithmuh ah ho nih dah fung in tuk hna? Pharaoh. Cucaah cun phung kan chim tikah Pharaoh nih fung na tuk hna tiah Bible ca i ṭial caah Pharaoh nih fung na tuk hna ti kha kan chim ding ka si. Asinain biatak a pemmi nih cun Pharaoh fung a tuktertu ka ho? Pathian a si ti kha pemh fian khi a hau. Tahchunhnak ah Esau le Jacob an um i cu Esau le Jacob kha Pathian nih hodah thim? Jacob kha a thim i Esau kha thim lo. Hi an tuanbia kan zoh tikah hodah ṭha deuh? Esau ma ṭha deuh Jacob? Esau ṭha deuh. Zeidah ṭhat deuhnak? Zeidah ṭhat deuhnak um? Ha? Hlen, okay. Hlen, hlen a hmang lo. Hi hla pakhat ka ngeihmi cu phundang zong vun ruat ko law Hriangkhan group nih an phuahmi si. A phuahtu cu ka thei lo, a satu kha Hriangkhan group an si. Hi Hriangkhan nan um sual zong si le va chim chin te ko. Hla hla sa ko i Hriangkhan zapi nan phuahmi zong ka sa hlei lai lo le mu. Pakhat pahnih nan va phuahmi ka si. An hla phuahmi ka aw cu vung ṭha ngai nain an phuahmi pakhat cu a hleng rocotu na si maw timi khan ti ma ani hlasa nih cun nan theih ko lai. A hleng rocotu na si maw? Jacob nih hlennak in ro a co bantukin nihin ah ro na comi le Pathian thluachuah na relmi hi lih le hrokhrawl in na co maw? A hleng rocotu na si maw? Tiah an ti. Ka hi hla hi ka zoh tikah bia hmaan maw Bible ning si maw ti hi zoh ka hmang pah ve ma cun makhat te kha ka vun ka thinlung ah a vung phan bia ka si. A hleng rocotu na si maw ti kha hlan phuah i mah kha kha zei in dah hlan phuah ti cun language of appearance biatak si lomi khan phuahmi ka si. A ruang cu Jacob nih khan ho kha dah hlen khi ho dah hlen khi Esau zong a hlen, a pa zong a hlen. A rak hlen rengreng i minung mithmuh ahcun hlennak in zeidah a co? Ro a co. Makhate kha na phuahtu nih khan a lak i Jacob nih lih le hrokhrol in ro a co bantukin nang tah ro na comi thluachuah vialte lih le hrokhrol si maw ti kha hlan kan phuahpiakmi kha si. A lenglei cun a hmaanmi si. Biatak si ma ma kha? Biatak si ma? Si hlah. Biatak a si lonak a ruang cu Jacob nih a pa le a nau a hlenmi hi ho program khi dah rak si? Pathian program si. Pathian nih lih a chimter ti tu kha cu a si lo nain Pathian program a tlin khawhnak hnga ding caah a cangmi si. Pathian program a rak sinak cu Rome ah kan hmuh i thil ṭha le thil ṭhalo an rak tuah hlan ah khan Pathian nih ahodah rak thim cang ti? Ahodah cang ti? Jacob a rak thim cang. Jacob a rak thim cangmi a tlin khawhnak hnga ding ca tu khan an unau kha an i zei man khan an i tuahmi kha si. Zeiruangah dah? Zeiruangah kha kha Jacob nih khan a hlen ve tiah cun a hlen tiah a hlen timi biafang kha ka hman ve ko lai. A hlen hlan ah hin a upa nih khan zeidah a rak zorh hmasa? Rocotu fa sinak kha a rak zei hmasa ve cang? A rak zorh ve cang cu. A rak zorh ve mi a tlinnak hnga ding ca khan a naupa nih kha a vun hlenmi kha si. Makhat vialte kha Pathian program a tlin khawhnak hnga ding ca cangmi lawng te an si. Mah cun Jacob nih a hlen ruangah ro a co ti kha minung mithmuh ahcun a hmaan nain Pathian program ahcun a hlen ruangah si loin Pathian program hrimhrim kha rak si. Mah cun Bible na rel tikah khan Pathian program hmuh thiam i a bia pemh kha biatak a thiang ti cu si. Cu si lo i minung mithmuh lawng i thil a cuanmi kha biatak a thiang lo, biatak a pem lo tiah ti lengmangmi cu a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Na fian khawhnak hnga ding ca hi kanmah kanmah lak i kan hmanmi biafang ka hman lai. Hodah mamen nu ka ti ko lai. Hi kha chim a fawi. Chim a fawi ca ka ti bia si. A taktak cu a taktak a simi cu tahchunhnak lak phung si lo i A men pa kha, umen pa kha zu rak ding tak mi si tiah tahchunhnak ah ka hman. Memen pa kha zu tama bak rak si. Memen nu nih khan kum nga chung bak kha rawl a ul i a ṭap i mitthli bak kha thla cam hnuah memen pa kha ai zei aa thleng. Susui pa kha tu hi a saling bak si. Susui pa cun thei ma? Ha? Grace Susui pa Calvary Susui pa timi Susui pa saling bak si. Memen nu le Susui nu kha bia an i rua i tu suknak ma si maw market ah dik si bia an i rua. Memen nu nih tette khan Susui pa cu zeidah law? Ah, Susui pa cu tiah tette khang i Memen nu nih an pa i thlennak kong kha tette khan i Kannih kan pa ai thlennak cu kum nga chung bak pei rawl ka ul i ka mitthli ka thlak i mitthli bak he kum nga chung bak thla ka cam i memen pa ai thleng ti. A hmaan maw? A hmaan maw? Memen pa ai thlen khawhnak hnga ding cu memen nu nih thla cam le mitthli khan tla kum nga chung thla cam hnuah memen pa ai thleng tiah Susui nu sinah tete khan ma ca cun Susui nu nan pa ai thlen khawh ve nak hnga ding ca mitthli pakhat thla na cam ve hau tiah tete a khan. A hmaan maw? Hmaan maw hmaan lo kan hal hna. Hmaan maw? Hmaan. Hey, language of appearance cun minung mithmuhnak ahcun minung mithmuhnak ahcun memen nu kha biatak a rak pem lomi si. Biatak a pem hlan ah tete ma kha khan ding si. Memen nu nih rak ruahnak ahcun thla ka cam ka mitthli bak nih hin mi a thlen. Mitthli lo cun a ngah lo te. Rawl ul lo cun rawl ul ve kum nga pei rawl kul ka mitthli thla ka cam. Ai thlen cu a ti. A hmaan cu a zei ko. Hmaan cu minung mithmuh cu a zei ko. A hmaan ko nain biatak a si lo. A mitthli pinah khan the truth timi um. A rawl ul pinah khan the truth timi um. Sinain aw Susui nu nih khan aw a si ahcun thlacam ka thawk ve lai te a mitthli kha a zin ah a saih ve, a rawl ul kha a zin ah a saih ve. Memen nu thlacam ning khan a kal ve. Aw mitthli bak hi mitthli bak hin pei va le nun hi rak cawk kho ko hi ti tiang kha tabo ko. Hmaan ma? Minung mithmuh ah hmaan ma? Minung mithmuh ta memen nu nih cun rawl ul in thla cam taktak maw? Cam. A mitthli thla taktak maw? An pa cu dai thleng taktak maw? A si dah hmaan lonak um? Hmaan ko ti. Sinain a hmaan komi kha zei mithmuh ah dah hmaan? Minung mithmuh ah a hmaan mi lawng te si. The truth biatak a rak si ma? Biatak cu zei dah si ti cun aw mah kha biatak a hngal lomi memen nu nih Susui nu sinah an pa thlennak kong a va chim tikah khan Susui nu nih khan a luai ping palo khan a fiang dih. Aw zuri nih thlen khawhnak hnga ding kha mitthli hrim hi a zin sei hau dih. Thiang Thlarau dah khoi na chia amah Jesuh thisen vialte dah khoi na chia na mitthli tu cu hmai ah na chia na rawl ul cu hmai na chia na fiang ma? Mah khan ho dah hmak na pek na men pa thlennak hnga ding ah khan na men nu nih khan ho ho kha dah hmak a pek amah vial amah lawng te kha hmak ai pek i Pathian kha hmak pakhat hmanh a pe ti lo. Mah kha biatak a pem lo kan ti lengmang mi cu si cu. Mah ca cun biatak nan pem lo caah nan biafang ah na langmi cu anih cu mu thlarau lei i nu si. Thlacamtu ah kan nu si. Thlacamtu nu kan ngei. Thlacam ṭhawng. Amah lo cun mu kan lungsa ai pum lo ahcun na ti. Mah kha vialte kha the truth si ma? Biatak si ma? No. Kha pawl vialte kha minung le minung hmak kan i pek. Thlarau i kan nu sin a vun ti cang ahcun mah kha nu kha cu sang tuk cang. Van ah khan ai hleuh a si lo le si lo kha tuah chin. Thlarau nu sin a vun ti chinchin ahcun mah nih khan na khuami vialte nan hrawh dih hna. Biatak a thei lomi nih biatak lo khan mi kan vun fak kan vun cawimawi a si cun ni khat ni kan fir khawh. Nan Pathian ṭha i memen nu kha Pathian bia vun ngai lengmang i biatak a vun tem ai. A piangthar ka ti lo maw? Zeidah pem ka ti? Biatak a vung fiang i memen susui nu sinah kan tette khang ṭhan. Ei susui nu ah i tong ta ko dawh seh an vun i tong i vei mu memen pa ai thlennak hi keimah ka rak a hlan ah kan keimah rawl thlacamnak bak ka rak ruat sorry bak si. Memen pa caah siaherhnak thinlung a rak ka petu kha Thiang Thlarau si. Rawl ul khawhnak a rak ka petu kha zei Thiang Thlarau si. Ka mitthli rak tlaktertu kha zei a si? Thiang Thlarau a si ti amah kong ai tel ti ma? A rawl ul kong le mitthli ai tel ti ma? Tel ti hlah. Makha biatak a pemmi hna i thil an hmuhmi a si. Hi tawite van chim si. Bible ah a pennak kha kawl hmasa u law mah cun a herhmi vialte kha pek hna seh ti. Kawl hmasa u timi sullam cu zei khi dah a lo? Kawl hmasa u ti cu minung nih zeidah kan ngei tinak khi law minung nih zeidah kan ngei tinak a law ṭuanvo kan ngei i Bawipa va kawl. Mei mu nan pianthar khawhnak hnga ding caan mu biatak a pem lomi nih crusade hi dawkaw tong te hnek in i hnek ko cu. Keimah zong hi mu ka piannak hi crusade hi voi 14 hrawng pe ka kai cu. Nan nih thang voi khat voi hnih i hnek bak hi pei hau cu nan ti. Makha biatak sama. Biatak si maw? Hmaan ta hmaan ma? Hmaan cu hmaan ko crusade cu kan ngeih hau. Kan kawl a hau mi khi a lo ko nain the truth cu reality cu makha Pathian na kawlnak pin lei ah khan the truth a Nihin ah na rak nihin i biak na rak rat mi hi zeiti ah na rat? Zeiti dah na rat? Pathian na zei? Pathian na kawl si. I biatak a thei lomi nih cun Pathian bia ngaih te hna hi i hnek bak pe rak hau cu i sum hna hau ti khan minung lei tuanvo kha fak pin credit an pek i kan i hnek hau ti si. Sinain biatak na vun pemh hnu ahcun biakinn ka rat khawh zong hi ho nih dah an ratter? Biakinn na rat hi ho nih dah an ratter? Pathian. Biakinn rat duhnak thinlung ho nih dah an pek? Bawipa. Caan ho nih dah an pek? Bawipa. Hmun ho nih dah an pek? Bawipa. Pathian bia na ngaih tikah fian khawhnak ho nih dah an pek? Bawipa. Asicun biakinn in na rak rat i Pathian na ngeihmi kong ah hin nangmah ṭuanvo le i hneknak zei um ma kun ne ah? Um hlah. Amah Bawipa si. Ti na pemh tikah khan aw Bawipa rianṭuannak hmuh khawh lomi biathli ni cu a chuak in ka hmuh ko nain ni tu kha ka upat lo i ni tu kha hmak ka pe lo hodah hmak ka pek ka hmuh lomi vawlei tu kha a cawlmi tu kha hmak ka pek bantukin na ka zoh tikah kan zoh tikah nangmah Pathian kawl na lo nain Pathian a kawl Pathian an kawltertu taktak cu ho khat a si amah Pathian a si Pathian bia na chim tik zongah mi nun a thlengtu hi ho dah si nangmah nih mi nun na thleng ma mi nun na thlengtu amah thlarau si Pakhat pa nih a min cu ka chim lai lo i khoimaw tluk le ril kong ah khan kan bia kha ai su ai do deuh rua. Kei hi tluk le vei te hna hi power ngei lo phun deuh si lai cu. Hi tluk le vei kong ah khan tlawmpal te kan sermon khai kalh i maka kan i hmu tuk lo na khan a lang la tlang khan kan i er deuh i mah nih cun Mi sinah khan siahawi cung tum cu thlarau tlau pakhat hmanh tlaih ṭung lo tiah ti. Mah kha pakhat pa nih khan a vun ka chimh. Aya, a cu tluk hmaan cu dah aw a hmaan tuk. Mah saya pa nih a chimmi kha the truth bak si. A hmaan bak mi si. Thlarau tlau voi khat hmanh ka tlai bal lo ka ti. Thlarau tlau tlaitu cu ho si? Ka diary chungah thlarau tlau cu ka tlai te zeitik hmanh ah record ka ngei bal lo. Keimah zong thlarau tlau ka tlai bal lo. Kei tu cu Pathian bia chimnak cu so ah khan Pathian nih ka va au so so thlarau tlau a tlaitu taktak cu a bia kha thlarau nih thluachuah a pek ti mi thinlung ai thlengmi kha zeimazat vawlei cung hmun kip ah khan zeimazat khan va um ahcun an va um hnga. Keimah nih thlarau tlau zeitik hmanh ah ka tlai bal lo. Thlarau tlau tlaitu cu amah thiang thlarau lila si ti kha ka fiang i keimah zong hi sang in kai hmu hrimhrim lo. Very simple te pakan kai hmu. Keimah he a lo tama phun in ai hmumi ka si. Tu hmun phiah zong ka la hmun ka phiak ko. Pohpia zong ka la ka vawlei ka chai ko. Zei ṭuan ding hmanh ah hin ekkhor zong ka hlai i ka hlonh ko. Zei ṭuan ding hmanh ah hin kai tlak dih. Kai tlak dih in kai hmuhnak a ruang cu nanmah nak hin sang deuh in kai hmuhnak hi a bia khat zong um lo ta si. Zei ruangah dah maw cu nanmah nak sang deuh kai hmuh lo i ai tuk tein ka hmuh ti cun Pathian bia ka hmuh ning hi phundang. Pungsan ka la lo kei cu. Pungsan lak hi Bible a um lo tiah ka ruah. Cun yuyu tin kan inn pa hrawng hna nih cun sia cung cu an inn chung khua le general worker sin si general worker si zei bo te ka tuah ko. Voikhat lamang cu ka van that ning cu pha tampi he khua sami kan ma cu zing cu hmun kai piak ti cu kai van that theu cu ya kan kan nu thu hi ka fale sin an mel zong nan thu ko ruak ti mu voi ka coka ruang hmun ka piak ke aya pa ya pa khan pa hmun ka piak ka caw khan hmun ka piak inn pi ah mu nai nai hrawng chi kua khan piak ke mi pawl dut Hei cu van cu nu bu pawl rat khan kan nu kha lau tuk i khui hmun phiah cu nu bu pawl hmai ah khan a zei hmun phiak tawn bang hmun cun a hei phiahter khui zok ayo mi van ṭha cheu hi ka ti ka chim duhmi cu zei rian ṭuan paoh ding ah hin khi kan hna nih hi kan tong awk mi san dah khi daw lung ka nei lo cu ma kha kha ka ṭhat ca si lo cu mi ṭha phun ka si ca si lo mi toidor phun ka si ca si lo cu a zei nih dah ka ngeih te cun Bible ka hmuh ding the truth timi kha ka rak fian ca kan si cu zeihmanh ka si lo yu yu ten ka umnak hi kan nun hi very simple te ka umnak a ruang hi zei dah si te cun Bible ka tlaihmi le ka fian ning nih khan ka sersiam. Mah cun Pathian minung hna Fasa pawl hna fasa pawl anih tu hi cu ti duhmi hna si lo maw? Zeile lam phan ah thazaang van pek kan duhmi hna cu Laimi ramdang ah thawng chim ah kan kal. Kei cu Laimi cu tin kan i zut kha le kan vai tong hna cu mu. Kan kong ka kong zong tampi an chim im lai. Ka chim ve te theih ahcun kei kei ka duh cu ka chim ve te. An kong tampi ka theihmi um timi cu hika Laitlang a va kalmi kha ti ti an din tikah hin ti tha an pek hna hin man tuk ti hi an ding lo an ti. US ah poi US i yitan an cawk piakmi hna kha man tuk ti kan ding lo an ti. US ah khin yitan a phunphun um. Hi a man fawi deuhmi ngamu zong um, fanghnih zong um, fanghnih na ngamu zong um. Kannih kan dinmi cu thinghnah te suai le thinghnah te suaimi cu hi teke awisi twin ta lakmi so chong yi an lakmi ta kha kan tuahmi khi si dawh si tabawa ti bak kha a man a fa ning hi yi tan a si nain a chu yi bu thum tuk bak si ti sawsawh man tuk lawng kan hei ti ko ke cu Lai phung chim ka theih lomi hna um lo Na keneh nih na nih lam i a kua ti ai dilmi peng a dawpmi lawng te ka si nga pau. Hi peng kan i lak i na keneh i ti a dawpmi lawng te kan si. A lawng kan i cit le cangka tein khi a fawinak cun nanmah holh ka an ka ciah tuk an vanlawng va i cuti ram dang va kal cu zei he si mu cu kan ram zong si lo cu mi phaisa nih an kan vai a bawipa bia thawng te khan an kan upat i cu cu kan i zumh cu an kan upat kha hmaan ko na khan mati peng khan um ding si lo cu a cheu a cheu sia te cu pastor te zong thazaang lau lo mu hi mi nih mem a caan kan nih zong nan chuak ko hi member te le kan kan thlawn lawn khan an kan upat ti makha inn ah khan kan um zong khan maka dis ta khan boy ta ti kan nu tisa khi kan step khi khi a ka cia ngai ma te kha maka satal pakhat se ve ko e asinain kan duh piak tuk mi hna cu a si lo kan duh piak tuk mi hna a si lo I kawl kan tlawn tik zongah thawngṭha kan chim tik zongah yuyu tein kal ah hin Pathian bia nih ram a ngeih cu JBC pastor pawl ka timi hna cu kawl nan tlawn tikah sa nan ram citcet bak cun ka duh lo ka ti hna. Eh, pastor saram tuk te hna a zohchia tuk. Inn ah cun takawng lum san sa ba khi ku ing be ku mi ta su be na kaung sa sa tong kong sa sa piat na um lo. Na duh si le ar kha pung hnih zong a lawng zong khan ei ding si ko. Mah inn ah cun a poi lo. Khual na tlawn citcet ahcun Eh, a hngawng ka duh, a tutop ka duh, a tit ka duh, a dih ko cu te ar cu. Aya. Evangelist cheukhat cu khual kan in tlawnpi hna ah nan cabuai pawng cu te kan ning a za tuk cu. Nan vun chok, nan vun chok, a hngawng nan vun ti, canpi, pala ti rang nan vun lak, nan lak, ar fate chimchat. Minung panga paruk an fale vialte coka an i dil rih. Aya, mifim lo rawl ei cu a chene na zoh lai. Rawl a tam ahcun tampi ei kha ṭha ko nain kan nih lai lei boruak ahcun a chene fim kaan hi a hau ngaingai. Thazaang pek kan duh tak. Ramdang i khual a tlawngmi tete ka hmuh hna tikah singkar tete he zong cun hawi zat cun ka kal lo nain a caan caan ah khual ka tlawn caan ve. Khual kan van tlawn hna i ramdang kal cem an ṭamhnak hi zat bak si. Min ka mi man si. Zat bak ka si. Mah cun pei kei hlasa zong hi ka rem hna lo cu. Hi an sak sawsawh. Min ta mi min ta sawsawh a sak hin an sak. An sam an piah an i thik an i vei tuk. A rem ka rem hna lo. A tlangpi thun anmah pahnih ti duhnak si lo. Ani cu hika kan fale an si lo mu. Mah cun pei CABC cu lenglei bong ah single sawm cicet hna lai ci. Nan sawm hna bak ahcun ka buai le ka ti mi si. An rat ah hin an sam tak an tam nak Mu zei mu cu ramdang ah kal cangmi hrim cu an rawk dih cikcek. Khuate kal zong an duh ti lo. An ihnak sal an ei din an buai ning cu ihnak zei ei tung lo in Laimi cu kan hrut tuk i mu. Ihnak ngapi ei tung i khualtlawnnak ah special in khualtlawn a duhmi Kei hi kawl ka tlawn ah hin nga biatu le ti ka theih cu. Hi thama kei khua ka tlawn ah hin ka tlau lo te ai ve khua fate na rami ka si mi sifak fate ka si ti hi America ka kal zong ka philh lo ka tlau lo nan ni cu nan tlau vanlawng cu nan kai le cang thlarau dang nan nei nan tlun ah khan cun a tong to awk nan tha ti lo Mah kha zei dah si ti cun the truth timi kha nan pemh lo caah cu biatak na pemh lo nih a chuahpimi lawng te si mah kha. Ramdang ka kal i khual an vun ka don i ka bek hi ngaw te lawng si. Mah kha thil ka ṭhen hna seh ti ka duhmi si lo maw? Mah kha khatalei na na zer bia sin in ka ti a si mah kha mah kha khi mah kha a si bak lo. Cun a rengreng thun keimah hrim hi thil tampi ngeih hi sual ah a ruatmi ka si. Keimah hi jacket kan nu nih pakhat a ka pek a hlun deuhmi kha keimah nak i khua lei deuhmi kha ka ṭhen bak. Jacket pahnih pathum thlai liang luang ngeih hi a hmaan bak lo tiah pommi pa ka si ca si. Kan inn i sa chingpi kan ei si cun sual ah a ruatmi ka si. Kan nu nih sa peng a tuah hoi na si cun eh kan nu kan nun a hmaan lo tiah a timi ka si. Kanmah innchungkhar kha nuam te nun kha a hmaan lo tiin a pommi ka si caah si. Ka bantuk khan um u kan ti duhmi hna cu si lo nain ka um tuning kan chimh hna sawh bia samu ka zul duh hlah nan re thei. Sa kan nu nih thaw tuk i ei a si sia cun eh kan nu a hmaan lo nan nun a hmaan lo ka ti. Sacawk tuk te hna thaw tuk kanmah lawng ei te hna hi a hmaan bak lo na chiami ka si. Keimah lawng khual ka tlawn te hna cun tayi sa le chuncaw a kemhmi ka si. Cu tluk cun khuasak ka ruat i Pathian chaw le va ka yu a saihmi ka si. Keimah lawng khual ka tlawn ahcun breakfast kha la zing i zing thawh ka thai tuk kha kha ka hei en deuh i ka hei sum deuh i ti ka hei ding i pakua ka ei pakua khan voikhat kha skip ka tuah zanriah kha tuan deuh ka ei nikhat ah voi thum ei ding kha voi hnih ei mi Hi tluk khual ka tlawn ah hin keimah tein coffee din le ti kha kai siang bak lo ruang cu Pathian rian ṭuan ding a tam tuk, pek ding minung an tam tuk, nun hrawmh ding minung tam tuk kha ka fian caah kan si. Rum ka duh si rum lo. Phaisa ka duh ve nan phaisa ka duhmi hi mi pek awk ah ka duh. Cucaah zeidah cucu nun vun hrawmh kan duhmi hna si cun biatak na theih deuhdeuh poah ah hin hi pum na ṭamhnak hi tanphu a yaw thluahmah le biatak na pemh lo paoh si ahcun na nu hmanh kulukut dur khat ruan khawh ṭung lo ah khin na sam phiawknak ah ting khat leng ka ningzah zawng tak si. Kei ka ningzah zawng takmi cu mah vial dawh tuk i um nu le pa pakhat hmanh ka yu sei lo te hna hi ka ning a zah zawng. Ka ningzah zawng phat kan chim rih hna le mah vial lakphak Dawr ah ṭhut peng i thaithawi ngapi phom ei lengmang te hna khi hruh zongah ka ruah fawn. Mah vial star ngai lakphak ti zing fate puri he ei nupi le fale kha ngapi rawh te he tapkam ah thaiter peng. Biscuit tung i per per chel khi a zawl i per chel thlen lengmang mah vial kha sa ngai ma kha hruh vialte la ka hruh ngai cem a. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu zeidah si biatak na pemh deuhdeuh si cun hi pum le nunnak hi na ka saih ning hi a zaw thluahmah lai. Na ṭamhnak ah phaisa he tetta thluahmah lai. Phaisa i khong lai mission ah kal thluahmah lai. Amen. Biatak na pemh lo si ahcun thil tham cu yoga pakhat cu thil nai cawk lai an lem le thil thar hruk cu a nuam tuk. Thil ṭha hruk cu a nuam tuk. Ka hruk bal lo nain mi pekmi chom in hrukmi tete zong cu a va um zong va um kho. Makha tete hruk kha a nuam tuk. Thil cawk cu mi lem cu na ngei chin lengmang la a za ti um lo. Pathian minung hna kha vialte kha biatak pemh na pemh lo nih a hrinmi nunphung lawng te a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun Cawisan ding le upat dingmi hi kanmah leng a langmi si loin hotu hi dah cawisan ding a si ti cun kan chung i rian a ṭuanmi thlarau hi credit hmak kan pek a si ahcun hi pa hi nu hi tamhmoih tuk zong a hau lo. Hi pa hi nu hi sersiam tuk zong a hau lo. Hi pa hi nu hi a biapi bik a si lo i cu a au ve sawsawhmi Pathian hmanrua sawsawh a duh tikah vawlei a kir ṭhan hnga dingmi si. A biapi bik cu kan chung i rian a ṭuantu a si ti kha thazaang pek kan duhmi kha a si. Hallelujah. Cucaah cun mah kha vialte kha i titernak in a ra lo, cawnnak in a ra lo, biatak fiannak in a chuakmi a si. Khrihfa nun hi cawn in a rami a si lo. Chunglei in a put i chuakmi a si. Biatak hi fiang law na chunglei tu khan Khrihfa nun kha chuak le Khrihfa nun hi lenglei in a lutmi si lo, chunglei in a putmi tu khi si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian minung hna hika mino tampi nan um i kha bantuk style tete zong ka vun chim chihnak hi nan nun zong ah hin tampi i thleng u ti hi a rak pek kan duh si. Cun a biapi a biapi hi kan biapit ter lo i a biate tu hi kan biapit ter i a biapi tu hi kan biatet termi nih hin kan Khrihfa nun ah thil sual tampi a chuahpi ti zong kha thazaang pek kan duhmi hna si. Hi cu vial cu chun hlan i biatak le zei kan ti lai reality le appearance kong kha vun in hrawmh kan duh hna i reality le appearance kong na fian lo a si siah cun a cawlmi kha hmak na pe lai lo i a cawl lomi kha hmak na pek lai. Minung thangṭhatnak in na caan na donghter ko lai. I ralring hna usih law Bible kan rel tikah mi the truth masi appearance in ṭialmi si ti kha fak piin zoh kan i zuam ko hna lai ti hi chun hlan ah hrawmh kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Siachun cu vial cu kan i dinhnak selaw kan pastor pa nih thawngthanh hoihna a haumi um sual ahcun amah nih van reinak sa lai ka lawm.